Tebak gerakan. Kalau misalnya tadi kita sudah melihat bagaimana Bobby memperagakan ya dari 5 kata, ada smash, wali band, kebaya, kue putri, salju dan juga sungkem. Dan Martin hanya bisa menebak berapa tadi? 4. Ah, 4. Yang Sungkem, kebaya sama smash. Ini cuma bisa menebak 3 saja. Nah, sekarang apakah Bobby dapat menebak setiap kata yang diperagakan oleh Martin? Ya pastilah. Kan itu jago. Oke, langsung saja ke kata yang pertama. Bobby siap? Yup. Martin siap? Iya. Yang pertama adalah 1 menit dari sekarang. Cherry Bell. Gila. Langsung kalian. Yang neragainnya. Peragain gini doang, neneknya juga tahu lagi Cherry Bell. Nenek gua nggak tahu. Nenek lu kagak ulang pakai band. Nenek gua udah meninggal. Ya. Jadi sungkem. Iya. Oke, kalau begitu kita akan kembali lagi. Kita kembali lagi untuk menegakkan gitu. kata yang kedua. Ibu siap? Siap. Martin siap? Oke. Apa? Gak apa-apa. Susah. Siap? Ini dia. Ya. Oke. Oh, nggak boleh menunjuk. Oke, lebih merapat lagi. Siap. 1 menit dari sekarang. Apakah ini band? Noah, Peter Pan, Wali, ST12, Armada, ada band, kangen band, band dalam negeri, band dalam negeri, Ungu. Yang nebak dulu siapa yang nebak? Ini dong gue pakai ini. Logonya Ungu. Gitu. 2 sudah dijawab oleh Ibo. Nenek gue juga tahu kalau gini Ungu. Satu jawaban lagi akan menyamakan kedudukannya dengan Martin. Coba langsung saja kita ke kata yang ketiga. Ini sangat gampang sekali. Oke? Kalau begitu saya akan memberikan waktu 15 detik. Wah, 15 detik. Ini tawar-tawaran waktu, bisa juga sih tawar-tawaran waktu. Kok 30 lah. Oke, 30 detik. Iya. Ya lo boleh cek lah di toko sudah ya. 30 gua udah kasih harga bagus kan. 30 tuh udah bagus loh. Oke. Inilah katanya. Ya udah. Oke. Dan 30 detik dari sekarang. Pakai celana, sarung. Udah. Oke. Wah, rombong. Sombong. Oke, kalau begitu. Posisi sekarang kedudukan sama, 3 sama ya. Enggak, gua 4 udah. Ya, Bapak hostnya. Oh iya. Hostnya? Enggak. Yang megang soalnya Bapak apa saya? Enggak, Bapak. Ya, kedudukan sama 3. Nah, kata yang selanjutnya adalah saya akan berikan waktu 1 menit. Walaupun ini gampang, ya udah 1 menit aja nih, nggak apa-apa. Karena saya tahu Bobby nggak bisa menjawabnya. Kata yang keempat adalah PRD gue. Aduh, ini sebenarnya gampang sih, cuman ya udahlah. Apa? Masih gak 1 jawab. menit dari sekarang. Bebek, soang, angsa, ayam, 2, ayam 1, 2, jari, ayam goreng, ayam masak, kuah, sop kuah, ayam, kuah ayam, kuah ayam, kuah. Apaan? Lo bolak-balik aja terus. Oh, opor ayam. Ada gini, aduh. Betul sekali. Oh, itu oper.
permainan ini ya. Dan masih ada satu. Dan masih ada satu kata lagi. Kalau misalnya satu kata lagi bisa dijawab, berarti Bobby bisa Babak bonus ya. habis. Ada babak bonus. Ada babak bonusnya yang sedang akan dibikin sekarang ya. Kalau misalnya bisa dijawab lima-limanya, Bobby akan masuk ke babak bonus. Apakah kata yang kelima ini dapat dijawab? Langsung saja 1 menit dari sekarang. Oke. 3, 2, 1, mulai. Sholat id. Gua kira dia nyerah. Gua udah stres aja. Oke, ternyata betul sekali ya. Sholat id dan Bobby berhasil menjawab 5-limanya. Kalau begitu, bagaimanakah performance atau ketangguhan Bobby di dalam babak bonus nanti? Jangan kemana-mana, tetap saksikan kita, kami harus di acara Debat